No be small. Hey, no be small, Papa Degweyi. Ah, no be small thing. No be small thing, Papa Degweyi. We go enjoy. Hey, no be small, no be small. See now, see our farm. God go bless you. Hey, pastor, you come. As I dey see you now, I dey see the farm. Pastor, dey welcome. We dey work for farm o. Harvest don reach. Harvest. So all the crops wey una wan use harvest. No wahala, no be for God. Nothing wey we no fit do for God o. I go bring am. Leave no say. Papa Degweyi. I no dey go church. I no dey go church. Wetin you wan give me? Ma, abeg, you wan carry go give church. Eh? Pastor. Your service nonsense. Pastor, you know, hey, see wahala o. Eh? Something wey I wan give God, na you dey put mouth. God, God. See, forget say I. Pastor, e be like say this man so. Pastor, pastor dey win na gbogbo. Pastor, come work for your farm. Pastor no fit work for your farm. Na Ogun na kill you. Eh? Pastor, you dey curse Ogun. Ah, pastor dey curse Ogun o. This pastor na fake pastor o. For our farm again, na fake pastor na you be. I no work again, I dey go. Work am.